Da voskresne Bog i rastočacija vrazi Jego, Paska svjaštenaja nam dnes pokazasja. Paska nova svjataja, Paska tainstvenaja, Paska všečesnaja, Paska Hristos izbavitelj, Paska neporočnaja, Paska velikaja, Paska verni, Paska dveri rajskija nam otvrzajuštaja, Paska sjepo svjaštajuštaja verni. Jako iščezaje dim da iščeznu, pridite odvideni, jaže mi blagovesnici, iz Sionu recite. Primi od nas radosti blagoveštenija, voskresenija Hristova. Krasujся, likuj, radujся, Jerusalime, Царя Христа узрев из гроба, яко жениха происходяща. Тако да погибнут грешниci od lica Božija, a pravednici da возвеселятся. Mironosici ženi utrobnu Bogu, prestavšja grobu živodarca. Obretoša angela na kameni sedjašta. I toj proveštafim sice glagolaše, što ištete živago smrti mi, što plačete netlena govotli, šeće propovedite učenikom Jego. Sej den Jegože sotvori Gospod, возрадуем ся и возвеселимся вон. Пасха красная, Пасха Господня, Пасха, Пасха всечестная нам восия, Пасха радостью друг друга обнимем. О, Пасха избавление скорби, ибо из гроба днес, яко от чертога восият Христос, жени радости, исполни глаголя, проповедите апостолов. Христос воскресе! Истина воскресе! Христос воскресе! Истина воскресе!